Jumlahnya ada lima perkara. Pertama yaitu mengucap atau menuturkan dua kalimat syahadat. Mengucap dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu wa anna Muhammadan Rasulullah. Ya kah? Yang kedua, mendirikan sembahyang lima waktu atau melaksanakan, menggawi sembahyang lima waktu. Ini baru disebut orang itu adalah Islam. Setelah ia mengikrarkan, mengucapkan di lidahnya bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad sebenarnya pesuruh Allah. Kemudian yang ketiga yaitu menunaikan zakat. Kalau sudah sampai nisab dan haulnya, maka ditunaikan zakat tadi. Apabila ada beisi sejuta, ya lah, 25.000 tu hitungannya. Nah, tapi kan bagi nang mampu, ya lah, ada jua nang dijakati. Nang keempat, mengerjakan puasa di bulan Ramadan. Nang kelima, mengerjakan haji ke Baitullah jika ia mampu dan kuasa. Nah, ini adalah rukun Islam yang jumlahnya ada lima perkara. Jadi mengucap dulu. Pertama adalah rukun yang pertama itu yang penting, yaitu mengucap dua kalimat syahadat dahulu. Ya kah? Meyakini Allah Ta'ala, mengimani kepada Allah dan Rasulnya. Nah, kemudian ujar sidin dua kalimat syahadat. Dan dua kalimat syahadat itu artinya dua pengakuan atau dua penyaksian. Apa arti dua kalimat syahadat, jar orang misalnya. Lalu jar pian, ya kah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu lain. Itu ngarannya bacaannya. Ya kada? Banar, iya tu napa? Yaitu pengakuan. Mengakui bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebenarnya pesuruh Allah. Sama aja tuh, menyaksiakan dan mengakui. Nah, itu makna dua kalimat syahadat kita. Pertama, arti pengakuan kacamapa garang nang kita mengakui adanya Allah nih, yaitu tiada ada yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah, ujar sidin. Jadi tidak ada pengakuan nang lain mintu. Nang disembah dengan sebenarnya yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu adalah itu nang disebut dengan dua kalimat syahadat tadi. Jadi kita yakini, kita akui dahulu, dan kita saksikan bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dulu. Jadi pengakuan atau penyaksian. Yang kedua, pengakuannya bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu betul-betul atau sebenarnya pesuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini dulu. Nah, ini andaknya kan di dalam hati tadi. Mulut itu adalah melafazkannya tadi. Tapi ujar bila kalau orang sudah inya maikrarkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu kita kada perlu lagi apa ngarannya maitihi ya kalo lah. Kalau pang di hati nyawa kaitu garang liana kada kaitu kita. Inna nahkumu bil zawahiri wallahu yatawalla sarair. Kita menghukumkan nang secara zahir aja ya kalo lah. Masalah nang di dalam tu lain pulang. Karena ada sahabat, apa ngarannya, sahabat nih, siapa yang masuk Islam. Jadi ujar sahabat nang sudah tadahulu baiman nih, ini ya Rasulullah, ini kisah-kisahnya aja. Ih, baiman nang kisahnya aja. Nah, inna nahkumu bil zawahir wallahu yatawalla sarair. Nah, lalu bunyinya pang ucapannya nih, syahadat tadi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Artinya, aku meyakinkan bahwa tiada ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah, dan aku yakinkan bahwa Nabi Muhammad itu adalah sebenarnya pesuruh Allah Ta'ala. Nah, jadi Nabi itu adalah apa ngarannya, disuruh oleh Allah Ta'ala menyampaikan kepada umatnya selama 23 tahun Nabi. Jakah 13 tahun, ya, kada, ya, 13 tahun di Makkah, ya kah? Dan di Madinah 10 tahun. Jadi 23 jumlahnya tuh nang Nabi berdakwah, ya kah, mengajak umatnya untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syahadat yang pertama dinamakan syahadat tauhid. Nang asyhadu an la ilaha illallah tu ngarannya syahadat tauhid. Dan syahadat yang kedua dinamakan adalah syahadatur rasul. Nah, ini itu ngarannya syahadat rasul nih. Jadi syahadat yang pertama itu syahadat tauhid, mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini disebut dengan syahadat tauhid. Nah, yang kedua syahadat rasul, artinya syahadat yang mengikrarkan atau mengakui bahwasanya Nabi Muhammad adalah sebenarnya utusan Allah Ta'ala. Nah, lalu tiap-tiap orang kafir yang hendak masuk Islam wajib mengucap dua kalimat syahadat itu dengan lidah serta dan meyakinkannya dengan hati. Nah, ini kalau orang kafir nih, itu adalah ya wajib hukumnya mengucap dua kalimat syahadat tadi dengan lidah dan hatinya pun meyakinkan tadi nang dua macam tadi. Jadi syahadat tauhid dan syahadat rasul. Kalau orang-orang kafir nih ya udahlah, jadi wajib lawan inya. Pang ujarnya dah masuk Islam dah kaya itu, kada tanpa menyebut, artinya mengikrarkan syahadat tadi nang dua tadi, maka itu kada dibenarkan, ya kah? Masih lagi kategorinya inya kafir masih, belum orang Islam lagi. Nah, jadi caranya untuk masuk Islam nang artinya pasnya itu tadi, ya artinya keluar daripada nang agama nang lain dengan pengucapan pengakuan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaya itu tuh, ya kah? Caranya tuh, kada nang aku handak berislam, Islami sudahlah, belum lagi orang kafir misalnya, ya kan lah. Makanya kita ini untung banar, ya kah? Hah? Padatuan. kuitan, ya kah, kai, termasuk orang nang sudah batauhid nih, jadi nyaman, alhamdulillah, alhamdulillah, ya kah. Nah, rukun Islam nang kedua yaitu sumbahyang atau melaksanakan sumbahyang. Rukun sumbahyang yang kedua mendirikan sumbahyang. Rukun Islam yang kedua mendiriakan. Rupanya tarabah nih lah, jadi didiriakan. Mbah, barabah aja orang sumbahyang kada, jadi didiriakan lo. Sumbahyang nang lima waktu. Oleh karena soal sembahyang ini berhubungan dengan bersuci, karena kada sah orang nang sembahyang tanpa suci daripada hadas kecil dan hadas besar, ya kah? Dan bersuci biasanya dengan air. Maka di sini diterangkan lebih dahulu soal air. Jadi, sebelum masuk bab sumbahyang, kita masukakan dulu kisah banyu tadi. Ini mulak bulik, mulak bulik, ya Allah, nang parukunan nih. Supaya lihai banar ai, ya. Lihai. Jadi kada tasalah lagi. Kita masuk sedikit dah dulu lah. Yaitu bab pertama, bab air. Air atau banyu itu terbagi kepada tiga macam. Pertama, ada banyu yang suci lagi mensuciakan bagi yang lainnya. Nah, ini ngarannya air mutlak. Ya kah? Yang kedua, air yang suci lagi tiada mensucikan bagi yang lainnya. Nang ketiga, banyu yang najis atau air yang bernajis, mutanajis, ya kita. Jadi pertama, suci lagi mensucikan. Kedua, suci tapi tiada mensucikan. Yang ketiga adalah banyu nang najis. Ya kah? Apa? Mutanajis, nah, itu. Lalu air yang suci lagi mensucikan bagi yang lain, yaitu air yang sah dipakai untuk berwudu, mandi, dan membasuh najis. Itu disebut dengan air mutlak. Nah, itulah. Nah, air yang suci lagi mensucikan ini, ujar sidin, itu terbagi kepada tujuh macam. Pertama, banyu hujan. Nah, banyu hujan itu artinya suci lagi mensuciakan. Ya kah? Lalu kita tanai tadi, ditalang-talang tadi, ya kalo lah. Hati-hati jua pang, ya Allah. Masih banyak kena nang kupiah haji, ya kah? Apalagi misalnya kapala apa? Kapala tikus, ya. Nah, tapi nya katahuannya baunya, ya kah? Jadi sampai diitihi jua, ya Allah. Sampai diitihi itu nah. Nang bagusnya tuh nang mulai luar nih, ya kah, hujannya. Jadi pasnya kah itu kada kana apa-apa gitu nah. Hari Jumat pulang nah, bagus lagi tuh lah, lagi panarang hati, ya kah. Qul huwallah, Fatihahnya tujuh, qul huwallah pulang. Ya, qul a'udzu birabbinnas tujuh, nah itu bagus tuh. Ya kah, ubat segala penyakitnya kah. Jadi banyu hujan. Jadi banyu hujan itu suci lagi mensuciakan. Karena banyu nang langsung di atas langitnya lah. Nah, nang kedua air laut. Banyu laut tuh nah suci, mensuciakan pulang. Ya kah? Biar nang artinya sapi mati, ya kah? Nang ketiga air sungai. Nah, ini sungai Gang Aa nih. Ya kah? Termasuk tuh tadi, ya kah? Suci dan lagi mensuciakan banyu sungai nih. Dan nang keempat air sumur. Nah, ini sumur, sumur, oh, ini kan sumur bor, ya kan lah. Atau kalau di kampung tuh sumur, sumur nang ditabuk, ya kan. Nah, nang kelima air pancuran atau air sumber nang turun dari apa, anu, gunung tah, ya kah. Nah, ini pancuran ngarannya, air pancur, air mancur nih kita. Yang keenam air embun yang dikumpulakan tadi, banyu embun nang pagi itu ya lah. Bakas hujan tuh. Ambil bari itu ubat untuk napa nang anu nang di inya ada di kaladi tuh, daun kaladi tuh. Itu ubat anu apa ngarannya nang sini. Apa anu apa ngarannya, amandal ya kah. Bagus tuh sini ya kah. Amunnya halus ya kah, amun ganal amandal juga ngalih jua itu. Ih. Dan lagi yang terakhir air salju. Nah, banyu salju boleh. Air suci, air nang apa ngarannya nang dingin tuh nah. Cuma makruh pang hukumnya. Kita wuduakan tadi nang salju ngintu. Nah, ya kah, atau air nang dipanasakan itu ngarannya anu makruh jua makainya, kena ada pembicaraannya kan lah. Banyu es, banyu es dingin ya Allah, dingin banar. Harinya sudah dingin ini. Makanya ngintu pulang ya Allah. Nah, ketujuh macam air ini dapat disimpulkan dengan perkataan air yang turun dari langit dan air yang terbit dari bumi itu suci lagi mensucikan, nang di atas langit, nang di bawah ya kah, termasuk air pancur, air sumur tadi, nah itu lagi suci dan mensuciakan. Nah, lalu nang pertama dulu, air yang suci tiada mensuciakan bagi yang lain. Nah, tadi pertama tadi suci lagi mensuciakan, ya nang tujuh macam tadi. Jadi kesimpulannya nang tujuh itu sidin banyu nang artinya turun di atas langit dan banyu nang terbit di bumi, air mancur, air sungai, air sumur tadi. Nah, itu. Lalu masuk nang kedua, air yang suci tiada mensuciakan bagi yang lainnya. Ini banyu ni suci, suci, tapi kada kawa mensuciakan nang lain, yaitu ialah air yang tiada sah dipakai untuk berwudu, mandi, dan membasuh najis. Nah, air ini ujar sidin dibagi tiga macam. Jadi banyu yang suci tapi kada mensuciakan bagi yang lain. Ya kah? Artinya kada sah banyu ini untuk berwudu, ya kah, mandi dan menghilangkan najis, kada sah ini. Pertama, air yang bercampur dengan barang yang suci sehingga timbul perubahan pada air itu di masalah baunya, rasanya, atau warnanya. Nah, ini karena bercampur. Lalu banyu nang asli nang mutlak tadi telah berubah dengan air nang kita anu bukan suci mensuciakan lagi karena sudah berubah warnanya, baunya, ya kah, dan rasanya. Nah, itu tiga macam itu. Bercampur. Di banda ini nang suci jua nang mencampur ini. Ya kah? Suci, ya kah? Tapi karena inya dicampur lalu perubahan itu, ya kah? Nampak tadi seperti banyu napa? Banyu kambang, ya kah? Kan berubah kalo lah kambang tadi kan. Nah, ini. Nah, ini ngarannya bukan disebut dengan banyu nang apa ngarannya, nang mutlak lagi, tapi sudah bercampur dengan banyu nang apa, nang sesuatu nang merubah tadi rasanya atau warnanya dan baunya berubah. Contohnya jar sidin banyu nang apa bercampur dengan barang yang suci nih, yaitu bercampur bunga mawar. Nah, itu. Kambang, ya kah? Baunya menjadi harum jadinya. Yang ada. Ini tentu aja banyu nang kurang daripada dua kulah, ya kalo lah. Biasa kalau dua kulah itu kada babau tuh, ya kah? Banyu kambang. Ya kah? Asal jangan sapuhunannya kambangnya. Nah, nang contoh pertama banyu nang bercampur kambang, ya kah? Lalu berubah jadi harum. Nah, lamunnya mandi biasa kada apa ai. Ini kan maksudnya mandi apa, janabat, ya kah? Wudu itu jua. Nah, jadi kada akan terangkat najis tadi. Kenapa? Karena banyunya kada mutlak, karena bercampur. Nah, Kan minta kalau kita lagi anu sih nah, ini kita masih aja kok anu mandi hari raya, ya kah? Kuitan bahari nah buatakan ke apa ngarannya, ke gayung halus itu nah, nyawa mandi nah, ini banyu mandi banyu kambang, ya kah? Subuh digarak kuitan sudah, isuk hari raya gitu ya, mandi banyu kambang dulu. Nah, tak mandi ya kalau lah. Kada apa-apa ngintu, karena mandi nang sunnah aja. Tapi untuk mandi nang wajib, menghilangkan najis misalnya pun disimbur, nah kada sah ngintu. Kenapa? Karena sudah berubah tadi, bercampur, ya kah? Nang kedua, air yang bercampur gula, nah manis, rasanya berubah menjadi manis. Ih, napakah inilah banyu, banyu napa ngarannya? Banyu putih jua cuma digulainya, ya kah? Nah, namun banyu teh itu sudah nyata ya kalau kan berubah, ya kah? Nah, ini kan lain sudah. Ini banyu putih jua cuman rasanya nang berubah. Nang ketiga yang bercampur belau. Nah, kan warnanya inilah. Jadi baunya, rasanya dan warnanya. Warnanya berubah menjadi biru. Nah, lalu di sini di bawah inilah belau itu sini adalah sejenis pewarna pakaian yang menghasilkan kebiru-biruan. Biasanya berbentuk segi empat, di masa sekarang sudah ada yang berbentuk serbuk. Nah, ya kalau nang segi empat masih kawa makai ngintu lah. Kada lagi makai ngintu ya kada. Ini cap itik kah kada salah. Oh ya kah, Swan brand kah ngaran. Jadi baju putih, nah baju putih itu supaya ada warna biru-biru gitu nah. Ya kah, imbah tuntung ditapas tadi dikucak. Anu ya tadi, napa ngarannya tadi? Nah, dirandam ya, nah berubah tuh warnanya tuh. Nah, ini pabilanya banyu ngintu tadi, tak kita anu berubah warnanya, maka disebut dengan apa? Nah, itu kada air mutlak lagi ngarannya. Nah, ini ya kah. Kada kawa lagi, kada sah lagi untuk dibawa berwudu, mandi, menghilangkan najis. Kemudian nang kedua air yang sedikit. Nah, maksud di sini air yang kurang daripada dua kulah. Nah, air sedikit yaitu sudah dipakai untuk wudu, mandi dan membasuh najis. Kena lah insyaallah sambungannya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain, amin. Wa qala radhiyallahu anhu. Nah, ke mana semalam teh? Ada hikayat di zaman dahulu. Ada seseorang berdiri di Arafah dan di tangannya ada tujuh buah batu. Jadi urang ini berdiri di padang Arafah lah. Jadi di tangan sidin ini ada tujuh buting batu, ya kah? Nah, dan ia berkata, "Saksikan oleh kalian di hadapan Tuhan kita bahwa aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah dan bahwa Muhammad adalah Rasulullah." Nah, itu inya bersaksi nih sambil memingkuti apa tadi? Batu tadi. Berdirian di padang Arafah, ya Allah. Kemudian ia tidur dan di dalam tidurnya ia melihat kiamat telah terjadi dan ia dihisab dan dengan hisabnya ia dimasukakan ke dalam neraka. Nah, kada tahu kenapa jadi kaya itu. Ya kah? Sakali nang dihisab lalu vonisnya inya masuk ke dalam neraka si laki-laki tadi. Kemudian para malaikat mengambil dan membawanya menuju pintu neraka. Tiba-tiba salah satu batu yang dahulu di tangannya melemparkan dirinya untuk menutup pintu neraka itu. Nah, iyalah. Ini urang bahari intinya anu zikir tujuh laksa, ya kah? Ini ada kisahnya kan ini. Nang zikir la ilaha illallah nih, 70.000 penebus diri kita. Ya, barang sama gawi lah, ya kah? Dulu dibawa bajamaah, ya Allah. Anu jua jamaahnya kasihan. Apa ya kah, 70. Bawai sakali pertemuan 500 ja dikirnya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu gin babubuihan buatnya. Pusingnya 500. Namun saurangan insya Allah 500 tu lakas haja. Sakali duduk nih, ya paling berapa tuh? Ya kah, kalau dilawasakan tuh ya, 10 menit lah. Habis aku mau kayak kita lebih. Nah, bagus tuh tadi. Nah, lalu si laki-laki tadi ada malaikat nang mambawakan batu itu tadi untuk menutupi neraka. Jadi supaya si laki-laki tadi selamat. Nah, ada sebuting batu, lalu inya melemparkan dirinya untuk menutupi pintu neraka tadi. Malaikat azab pun berkumpul untuk mengangkatnya dan mereka tidak mampu mengangkatnya. Ih, batunya ngini, alam batu bara lagi nih. Manutup napa pintu neraka. Nah, karena si laki-laki tadi waktu itu di Padang Arafah, jar kita berdiri di tangan sidin, jar kita itu ada tujuh batu tadi. Jadinya lalu sidin baucap basaksi tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad sebenarnya utusan Allah. Nah, mintakanlah. Kada kawa maangkat saking beratnya, ya kah? Kemudian ia dibawa ke pintu neraka yang lain. Dan ternyata salah satu batu yang lain yang tujuh tersebut menutupi pintu neraka. Banyak malaikat ngini, seberatan tertutup, ya kah? Anu, napa ngarannya? Anu, riam kanan nih, ya kah? Jebol, ya kah? Ini nang menutupi. Dan para malaikat tidak dapat mengangkatnya hingga dibawa kepada tujuh pintu neraka. Dan pada setiap pintu neraka terdapat satu batu dari batu yang tujuh tersebut. Ada tarus. Ini minta lah, anu, neraka jumlah pintunya tujuh. Nah, jadi samuaan pintu nang tujuh ini ada tarus batu nang menutupi. Karena si nang laki-laki ini memang diponis masuk ke dalam neraka. Nah, itu tuh kisahnya, ya kah? Ponisnya nih. Kemudian ia dibawa ke bawah Arasy dan para malaikat berkata, "Wahai Tuhan kami, Engkau Maha Mengetahui dengan perkara hamba-Mu." Malaikat kada tahu kisah, ya kah? Karena mereka, apa ngarannya, melaksanakan perintah aja. Mun kisahnya tuh kada tahu sidin. Ujar malaikat, "Ya Allah, Pian lebih mengetahui perkara hamba Pian ini. Dan kami tidak dapat menemukan jalan untuk memasukkan ia ke dalam neraka." Ya kah? Kada kawa. Kada, samuaan tatutup untuk si laki-laki ngini. Batunya barataan menutupi pintu neraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wahai hamba-Ku, engkau telah meminta kesaksian dengan batu-batu tersebut, dan batu-batu tersebut tidak menyalahi hak engkau. Maka bagaimana Aku akan menyia-nyiakan hak engkau, dan Aku menyaksikan kesaksian engkau?" Kemudian Allah Azza wa Jalla berfirman kepada para malaikat, "Masukkan oleh kalian ia ke surga." Nah, walhasil si laki-laki tadi masuk ke surga jua, ya kan lah. Nah, berkat napa? Sidin basaksi di hadapan batu tadi. Nah, itu leh. Dah gampangan nih. Basaksi. Ya kah? Dapat remisi, ya kah? Untung banar. Nah, jadi ini kan ceritanya kan di Padang Arafah sini nih. Supaya nang ini nah, lalu kita kan gitu, kadang-kadang kita, apa ngaran, mengucap dua kalimat syahadat supaya menjadi saksi, ya kah? Nang kita ucapakan tadi jadi saksi nang mendangar nih nah. Nah, mungkin mintu. Itu kadang tukang tutupi nih. Nang ini kisahnya batu. Wah, ini batu. Nah, ya kah? Itu tuh gunung-gunung batunya menutupi apa, pintu neraka tadi. Kemudian Allah Azza wa Jalla berfirman kepada para malaikat, "Masukkan ia oleh kalian ia ke dalam surga." Ketika dekat dengan pintu surga, ternyata pintu-pintu masih tertutup. Tertutup jua masih. Kemudian datang kesaksian bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah, bahwa Muhammad adalah Rasulullah. Kemudian terbuka seluruh pintu surga dan ia pun masuk ke dalam surga. Kada ngalih kadanya kalau masuk surga sidin ngini. Ya kah? Di Arafah aja badiam. Berdiri. Nah, amin ya Allah, mudahan kita kawa baumrah, ya kah? Yang tu kena nyatakan tujuh buting tadi, batu tadi. Batunya nang halus aja. Yang sariki Arab kenalan, ya kah? Nang halus aja, tapi kita ganggam kena, kita angkat. Asyhadu Allah, saksikan wahai batu, nah ulun menyaksikan tidak ada Tuhan yang sebenar disembah. Atau mintuh anu naik di Jabal Rahmah situ, ya kah? Ha? Ya lah, naik situ. Kan batunya banyak ganal-ganal tadi, jadi bersandar di situ nampak ya Allah, dipandiri nah ya Allah. Nah, batunya ganal-ganal itu lah nah. Besaksi di situ atau mintuh tadi ambil aja batu di Padang Arafah tuh. Mangganal-ganal ya kah, nang kaya ganggam kasar aja. Ambil tujuh buting, ya kah? Ha, jangan ketahuan kawan, ya kah? Nang kawan kan handak membawa bulik ke kampung, ya kah? Tadi ke Arab menereh, ya kah? Menyasaki pesawat nih. Nah, enta, enta. Jadi nang sebab itulah lalu napa ini nang seharusnya inya masuk ke dalam neraka. Karena apa? Karena inya menyaksikan itu tadi, lalu pintu-pintu neraka itu tertutup. Ujar Allah Ta'ala, karena inya telah bersaksi dengan batu tadi bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maka dengan sebab itu ujar Allah Ta'ala, aku tutupi pintu-pintu neraka lawan inya. Artinya pintu surga nang dibukanya. Mintu tu. Handak jua lah ngaran rahmat Allah Ta'ala, ya kalo lah, kita ni kada tahu pang. Artinya sekecil-kecil apapun nang ngaran rahmat Allah Ta'ala tu pasti ada, ya kan. Apalagi umat Nabi Muhammad, untung jadi umat Nabi Muhammad, umat nang marhumah, nang tidak ada azab di negeri akhirat nih. Seorang imam yang zuhud, yaitu Sayyidi Al-Mufti, semoga rahmat Allah Azza wa Jalla tercurah kepadanya, menghikayatkan dari bapaknya, yaitu Al-Mufti, semoga Allah Ta'ala mencurahkan rahmatnya kepadanya. Ini hikayat yang kedua terakhirnya kah. Ia berkata, Nabi Musa alaihissalam bermunajat kepada Tuhannya dan berkata, "Wahai Tuhanku, Engkau telah menciptakan makhluk dan Engkau memelihara mereka dengan Engkau beri nikmat, kemudian pada hari kiamat Aku masukkan mereka ke dalam neraka Engkau." Maka Allah Azza wa Jalla mewahyukan kepadanya dengan firman-Nya, "Wahai Musa, hendaklah engkau menanam tanaman." Maka Musa pun menanam tanaman. Nah, Nabi Musa bingung jua, ya kah? Iih, apa jadi nang ini dimasukakan, nang ini neraka, nang ini nang dalam surga. Lalu disirami pulang, disuruh Allah Ta'ala nih tanaman tadi, suruh sidin bahuma. Dipeliharanya hingga dipanennya sampai mangatam. Kemudian dibersihkannya, jar urang kampung dikumpa, ya kah? Hasil apa, panenannya tadi lah, ya kah? Maka Allah Azza wa Jalla berfirman kepada Musa, "Apa yang telah engkau lakukan dengan hasil tanaman engkau tadi?" Lalu ujar Allah, "Imbah ikam, apa tadi ngarannya, bahuma, lalu ikam katam, lalu ikam bersihi pulang, itu hasilnya apa?" Ya kah, ujar Allah Ta'ala, ya kah? Lalu Nabi Musa menjawab, "Semuanya telah dipanen." Ya kah? Lalu oleh Allah Ta'ala, "Apakah engkau tidak menyisakannya sedikit pun? Adakah ikam nang menyisiakan sedikit?" Ya Allah Ta'ala. Nah, ujar Nabi Musa, "Aku tidak menyisakannya sedikit pun kecuali yang tidak ada kebaikan." Nah, itu. Ya kah? Di urang kampung tuh hampanya, ya kalo lah. Jadi hampanya tuh dibuang. Bikin makanan itik, ya. Entah kalo lah. Maka apabila-nya itik tuh makan itu balamak itiknya. Ya kayak anu, apa ngarannya, banih kan anunya tuh nah. Jadi kampung-kampung tuh ya kah. Jadi bakas nang kumpaan tuh nang itu nang Ya kah, diunjuk kawan apa ngarannya, dibariakan ngitu tadi. Jadi lamunnya bahari tu ada orang betakun, ya kah, abah ulun bahari betakun lawan tuan guru, arwah Guru Abdul Wahab. Nah, kalau kada salah di Anjir itu anu, nang dadaknya itu kan, dadaknya tuh kan mintu kalo lah, pian manggiling kan ada ngintunya apa ngarannya, napa tadi, hampanya ngintu kan diulah orang dadak kalo lah. Nang itu kaya apa ngintu kira-kira ja bepadah lah kita. Kan ampun urang kalo nang tadi hitungannya tuh, ya kah? Bagusnya tuh padah pang, ya kah? Karena asalnya ampun siapa? Ampun urang, amun kawa. Ya kah? Nah, nang dadaknya ngintu nah. Mun hakun pulang, tapi kan tuh kalau kita kan kita ikhlasakan aja ya kalo lah. Bariakan aja minta kada tapakai jua kenapa? Karena jadi batakun artinya pian bariakan kada, kenapa? Karena kalau sidin mah aja kah, maumpani itik sidin jua ya kah, kita ambil sana ya udah, bakalahian namanya kah. Bagusnya tuh padah ya kah, supaya jangan nangka ya kan, tamakan kada baik ya jadinya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wahai Musa, sesungguhnya Aku memasukkan ke dalam neraka orang yang tidak ada kebaikan padanya." Seperti banih tadi, ya kah? Jadi nang baisinya tu kan dikumpulakan, ya kah? Itu nang bagus. Jadi nang hampanya dibuang. Nah, kaya itu jua ujar Allah Ta'ala. Jadi nang Aku masukkan ke neraka tu nang kada ada manfaatnya. Nah, maka Musa bertanya, "Siapakah ia?" Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Yaitu orang-orang yang tidak mau mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah." Nang itu nang urang nang artinya inya kadada kabaikan lagi, seperti banih tadi. Jadi dikumpulakan ya kalo lah. Nah, imbah dikumpa, nang bagusnya tu dimasukakan ke dalam kindai. Nang itu pang nang hampa tadi dibuang urang gin makanan itik. Nah, mintu tu jua. Jadi Allah Ta'ala maambil nang bagus-bagusnya ngitu tadi. Ya kah? Kada nang anu tuh, apa ngarannya, kada tapaling lah kada, ya kah? Jadi memang nang bagusnya nang di apa ngarannya, nang dimasukkan ke dalam kindai tadi. Kawa dijualnya lah. Mun hampa tu napa? Kada kawa dijual-jual ngitu. Kawa aja pang mun nang dadaknya itu urang nukari, ya kah? Masih jua tapakai, ya kah? Nah, itu tuh, ya kah lah. Dan ada barakahnya kita, ya. Mudah-mudahan dengan berkat kitab nang kita baca, kita berataan dapat keampunan dosa zahir batin seumur hidup, hidup beriman, mati membawa iman, segala hajat-hajat kita dikabulkan Allah dan dijauhkan Allah daripada bala dan musibah. Amin ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إليك. اللهم استر عيوبنا وعيوب من علمنا عنا ولا تتهم بركته ولا يمنعنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم يا راحمين. اللهم عافنا وجميع المسلمين من بلائك. اللهم عافنا وجميع المسلمين من بلائك. اللهم عافنا وجميع المسلمين من بلائك. والطف بنا في قضائك وأوزعنا شكر نعمك وهب لنا ما وهبته لأوليائك واجعل خير أيامنا وأسعدها يوم نلقاك حتى نلقاك وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم يا محول الأحوال والأحوال حول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن بحق الفاتحة وسر الفاتحة وبكرامات الفاتحة وشفاعة الفاتحة. يا فارج الهم كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يرفع البلاء يا الله، ارفع البلاء، ارفع عنا البلاء، ارفع عنا البلاء، ارفع عنا البلاء والوباء والطاعون وجميع أنواع البلاء من بلدنا هذا خاصة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.